Malai ngon teuma mandum di inoe. DPR, DPR Aceh bah pih na, Jawa inoe dukong Aceh. Nyang meunyoe masalah sabe-sabe bajée péng leubeh nyoe, péng leubeh jéh keunan, rakyat nyang buta. Hana yum. Aci pike nyan lé sigoe. Nyan nyang peureulée bak lôn. Dan meunan cit rakan-rakan ramé. Bék watée ngon panyang mantong nyoe peugah. Meuseu DPR laén hana, DPRK Aceh Timu lé nyoe cit roh. Roh DPRK Aceh Timu, ék Banda Aceh pok, soe nyang mat huköm. Ureuëng nyoe tengok, gadoh bak lalée ngon péng 2.000, 3.000 nyan. Cit tapeugah nyoe lam parlemen nyoe Aceh Merdeka, pakon cit tapeugah. Alah hana kuba dalam buleuen, hana kuba ada kuaron kutawa. Cok dah wartawan mandum. Ina gadoh sibok-sibok ngon péng 2.000. Tawoe gampông itu nak ma di masyarakat nyang na. Meunan-meunan cit masalah covid nyan bék peugah lé masalah covid. Baroe Cina tamong Donald Trump. Pak awak dinas nyang na meusaboh jak. Cina yo peureulak baroe tamong alah nakée pih deh baroe. Utak covid-covid koh péng nyoe, koh péng jéh nampu pih. Cina tamong aju. Pat na awak nyang meusidroe pih. Tenda gantoe polisi. Trok keunan ipuwoe, ipeuleueh. Nyang pareksa soe? Ureuëng nyang na itu SPI, SPI nyang jipareksa kan? Aci tanyoe DPR lé peuteugaih, ban peuet ploh tu. Dumpeue hasé pelaku. Nyan po nyoe hana sinkron po jéh, po jéh hana sinkron po jéh, sinkron droe lé. Ka abéh sinkron droe baru. Nyan inan dari lôn mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.